Sisimiut TV-ata siulersuisuini siulittaasoq Jørgen Peter Labansen aallakaatitsivimmi maani pulaartuuvoq, tamassa. Qujanaq. Jørgen Peter, pulaartorinerani eqqartussavarput TV-pakkinut akiliutigineqartartut siulersuisuninngaanniit januaarimi nutaami isummerfigineqartut, imaanngikkaluartoq TV-pakkit akitsorneqassasut, kisianni ukiut siuliini ataatsimeersuarneri ilaanni siunnersuutigineqarnikuugami utoqqalinersiaqartunut aammalu siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiuteqartunut TV-pakkit akii apparneqarsinnaanersut misissorneqassasoq. Tassalu taanna januaarimi siulersuisut ataatsimiinneranni eqqartorneqartoq. Jørgen Peter Labansen, taanna qanoq aalajangiiffigineqarpa? Tassa siulersuisunut imaat periarfissat assigiinngitsut saqqummiunnikuupput kisitsisinngorlugit, soorlu akiinerat sisamaaratserutaa qanoq peqatigiiffiup aningaasaqarneranut sunniuteqassanersut 20 procenti, 15 procenti taavalu 10 procenti. Taakkulu qaammammoortumik sunniutigisinnaassaat taavalu ukiup naanerani missingersuusiornermi qanoq sunniuteqarnissaa aningaasanngorlugit imaat misissorneranut siulersuisunut saqqummiunneqarpoq. Taavalu aalajangiisoqarpoq taakkua procentit taasavit arlaat maannakkut tassa piviusunngortinneqassasoq, qanoq aalajangertoqarpa? Tassa taakkua periarfissat taasakka aallaavigalugit siulersuisut aalajangerput, soorlu aamma ilaasa eqqaagaat maani illoqarfimmi nujaleriffimminni allanilu aamma atugaasoq taanna malikkutsigu tulluarsoralugu, taamaammat ataatsimoorussimik isumaqatigiissutigalugu aalajangersimavugut 10 procentimik appaaneq utoqqalinersiutilinnut taavalu aamma siumoortumik suliunnaarnikunut atuutissasoq. Pakkit akii massakkut atuuttut qiviarutsigit tassa assersuuteqarfigilaarsinnaavatit, soorlu pakki etsi ikinnerusunik kanaleqartoq taanna akeqarpoq massakkut 235 kroner. Taava 10 procentimik utoqqalinersiaqartut siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqartut akikillisaavigineqarunik taava qanoruna akeqalissasoq? Tassa pakki etsi eqqarsaatigalugu qaammammut 215 kroneqalissaaq. Tassani pakki etsimut sipaarutaassalluni imaluunniit akiliisartunut 20 kronimik appasinnerussalluni. Taamaalilluni 215 kroner ilaasortaani ilanngullugu akeqalissallutik. Tassa erseqqissarlugu utoqqalinersiaqartunut aammalu siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiuteqartunut. Taava pakki to maannakkut 360 kroneqartoq 10 procentimik akikillisaavigineqaruni qanoq akeqalissava? Tassa marsip aallaqqaataaninngaanniit pakki to 325 kronimik akeqalissaaq. Taava pakki tre maannakkut 700 kroneqartoq amerlanerpaanillu kanaleqartoq aamma 10 procentimik akikillisaavigineqaruni taava qanoq akeqalissava? Tassa qaammammut pakki tre 625 kroneqalissaaq. Taakkua ilaatigut 10 procentioqqissaanngillat, ilaannikkut qaffasinnerulaarpoq, ukua akit nalimmassakkagut soorlu 1 kronikkaartumik akiliinissat imaat pinaveersaartinniarlugit 5 kroner, 10 kroner taakku qaninnerusut ilivitsukaat aningaasat taakku aallaavigalugit inissinnikuuagut. Taava taakku saniatigut aamma periarfissaasarpoq soorlu filmpakki, filmini taanna isiginnaagassaqarniaraanni pisiarineqarsinnaasoq soorlu assersuutigalugu, taanna pisiarissagaanni pinngitsoorani pakki taakku arlaat en, to, tre pisiarisimasariaqarpoq. Taavalu soorlu pakki etsi filmpakkilu pisiarissagaanni aamma taakkua akit nikilaartussaassapput. Taakku tulleriinnerat aamma taagulaarsinnaavigit? Aap, tassa pakki etsi filmitalerlugu qaammammut 330 kroneqalissaaq, siornatigut 340 kroneqarnikoq. Taava pakki to filmitalerlugu 490 kroneqarnikoq qaammammut, massakkut marsip aallaqqaataaninngaanniit 440-qalissalluni. Taavalu pakke tre filmitalerlugu 830 kroneqarnikoq marsip aallaqqaataaninngaanniit 740 kroneqalissapput. 10 procentimik ilaatigut aamma oqaatigisattut missaani inulaarlugu akikilliliineq tassa utoqqalinersiaqartunut aammalu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartunut TV-p aningaasaqarneranut qanoq sunniuteqassava? Imaappa akilersinnaasussaammat maannakkut taamatut aaqqiisoqarniartoq? Aap, tassa arlaannik pisoqarsinnaanera aallaavigalugu immaqa soorlu 15 procent qinersimasinnaagaluarparput, kisianni taamaalilluta taava ukiup naanerani missingersuutit qiviarutsigit imaat amigartoornissamut imaluunniit iluanaaruteqarnata annaasaqarnata, iluanaaruteqarnata imaat annaasaqarnatalu imminnut qanippallaaqimmat taava taamaalilluta 10 procent qinersimavarput. Taavalu taanna periarfissaqassalluni arlaannik naatsorsuutigisinnaanngisatsinnut pisoqariataassagaluarpat aningaasaateqarnissaq tassani qulakkeerniarlugu. Taakku akikillinerisigut aningaasaqarneq arlaatigut eqqornerlugaassagaluarpat taavami. Taanna sillimaffigineqarsimassaaq. Aap, tassa taanna neriuutigaarput taamatut aalajangiinermi arlaannik pisoqassagaluarpat taanna imminut napatiinnaavissasoq. Imaat aammalu taamatut aalajangiinnitsinni aamma atortut ineriartuaarnissaat aamma eqqarsaatigalugit toqqorsilaarnissaq sillimateqarnissaq aamma tassani periarfissatut aamma inissisimalluni. Taamaammat taanna 10 procent aalajangerneranut imaat imarivaa aamma atortuutinni aammalu maani sulisutta aallakaatitassiornissaannut atortuutiminni atuussagaluarpata atortut taarsernissaannut aamma sillimateqarnissaq eqqarsaatigalugu. Tassa erseqqissaqqilaassavarput utoqqalinersiuteqartunut siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqartunut taakku akikillisaatissat atuuttussaapput marsip aallaqqaataaninngaanniit atuutilersussat. Kisianni tassa uppernarsaammik takutitseqqaartariaqarpoq taamatut utoqqalinersiaqartutut imaluunniit siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartutut taamatut akikillisaavigineqassagaanni. Taava uppernarsaatinnguaq taanna pinngitsoorani takutittariaqarpoq. Aap, tassa taanna akiliiartornermi imaat computerimi aamma nalunaarsuiffimmi ikkunniassammat ilaasortaminngaanniit ilaasortamut sumut inissisimasuunersut, utoqqalinersiuteqarnersut imaluunniit siusinaarluni suliunnaarsimanermut uppernarsaat aallaavigalugu ikkunneqassagamik computerimi taamaalillutik sulisugut aammalu akiliiartornermi isumaginnittut takusinnaaniassammagu taanna ilaasortaasup normani taappagu taava takusinnaassaaq taanna utoqqalinersiutit aallaavigalugit imaluunniit siusinaarluni suliunnaarsimaneq aallaavigalugu akiliissanersoq. Jørgen Peter Labansen, internetsip aqqutaa immap naqqatigut atuutsinneqalernerata kingorna Sisimiut TV-anut TV-pakkini pisiaqartartut ikiliartornikuupput, tassa 2018-ikkut ingerlaneraninngaanniit ullumikkullu aamma ikiliartorusaartarnerat malunnalaartarsimalluni. Maannakkut utoqqalinersiuteqartunut siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqartunut akikillisaalaarneq qanoq neriuuteqarfigaasiuk ilaasortat ikiliartuinnassanngippata? Tassami una siullermik misissugassatut neriorsuutigineqarnikuusoq imaat ilaasortaninngaanniit taanna siulersuisuninngaanniit massakkut timitalleratsigu taanna nuannaarnarpoq. Taavalu aamma inuiaqatigiinni nalunngilarput ukiuni aggersuni qanoq pisoqartussaanersoq, tassa utoqqalinersiutillu amerlasiartuaannaavittussaapput. Aammalu taakkua periarfissaqartissagutsigit aammalu massakkut immaqa utoqqalinersiutillit ilai immaqa 1 krone illuatungaaninngaanniit illuatungaanut saatseqqaarlugu arlaannik iliuuseqartarput, immaqa taava aamma utoqqalinersiutillit akornanninngaanniit suli amerlanerulaartunik immaqa ilaasortaqalernissarput imaluunniit filminik isiginnaagassiatsinninngaanniit pisisartut amerliallarnissaanik aamma neriuuteqarsinnaavugut. Jørgen Peter Labansen, Sisimiut TV-ata siulersuisuni siulittaasoq, qujanaq paasissutissiisinnaagavit. Uattaaq taamatut periarfissaqarama qujavunga.